Folketingimut qinersinissaq qallivoq, Sisimiunilu innuttaasut naapitatta amerlanerpaartaat ullut tallimat qaangiuppata qinersiartussamaarput. Aap, qinersiumaarpunga. Ja, qinersiumaarpunga. Aap, qinersiartussaagakka. Folketingimut qinersinissaq sammingaatsiassallutigu allanillu aamma nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Savalimmiormiut suliffeqarfiutaat aperaat.gl KNR-imit iminneqarluni qinersisartunik 578-inik ataasinngormat isumasiuivoq. Isumasiorneqartullu akissutaat aallaavigalugit isumasiuineq eqquutissappat Folketingimut maanna ilaasortat Aki-Matilda Høegh-Dam aamma Aaja Chemnitz qinigaaqqissasut erserpoq. Siumut Inuit Ataqatigiillu isumasiorneqartunit nuannarineqarnersaapput. Peqataasummi 41,8 procentii Siumumeersumik qinersiniarput. Inuit Ataqatigiinneersunillu 24 procentit qinersiniarlutik. Demokraatit nuannarineqarnernut pingajuullutik isumasiuinermi peqataasut 16,2 procentiinit qinerneqassagaluarput. Kisitsisit taakku 2019-imi qinersinermut kingullermut sanilliukkutsigit Inuit Ataqatigiit 10,3 procentinik kinguariarpoq. Siumut nuannarineqarnerulersimalluni piffissami tassani 11,5 procentinik siuariartoq. Demokraatit aamma nuannarineqarnerulersimallutik 4,9 procentinik siuarput. Qineqqusaartut ataasiakkaassagaanni Siumumi Aki-Matilda Høegh-Dam, Inuit Ataqatigiinnit Aaja Chemnitz, saniatigut Demokraatini Anna Wangenheim, Naleqqami Hans Enoksen qinersisartunit isumasiuinermut peqataasunit nuannarineqarnerpaajupput. Qinersinissamut ullut tallimaannanngorput, qinersisartullu tassa marlunngorpat qinersiartussanersut, qinigassaminnillu aalajangiussaqarsimanersut paasiniarlugu Sisimiuni innuttaasunik apersuivugut. Sisimiuni innuttaasut naapitagut ullut tallimat qaangiuppata qinersiartussanerlutik aalajangereersimanersut aperaagut, amerlanerillu qinersiartussamaarput. Aap, qinersiumaarpunga. Ja, qinersiumaarpunga. Aap, qinersiartussaagakka. Taasinissara qularinngilanga. Naapitatta ilaat qinersiniarlutik aalajangereerput, naapitagulli allat qinersissanerlutik suli nalornipput. Asuki. Asuki manna soorlu ilimananngitsuuara qinersinissara. Folketingimut qineqqusaarnermi suut eqqartorneqarnersut Simon Thorleifsenip apeqqutaatissanerarpaa. Eqqartugaat paaseriarukkit paasinarsiumaarpoq qinersissanerlunga. Aappaatigut isummakkunniuteqqalaarakkit. Johannes Brummerstedt qinersiniarpoq isumaqarlunili qinersisariaqanngikkaluartugulluunniit. Tassa uanga isumanni ukua suliaat kinguarsaqqinniarnagit ingerlateqqinniarlugit ingerlalluartigisut taamak uanga tamatta isumaqarpunga. Maja qinersiniarpoq aalajangiutereerlugulu kina qinissanerlugu. Anna Wangenheim Demokraatiniit pissutigalugu nunatsinni peqqinnissaqarfiit pitsanngorsarniarmagit. Ingammik ilaquttatsinni kræfti pisoqarfiusorujussuusoq atugaqalunilu. Isumaqarpunga nunatsinni peqqinnissaqarfiit ajunnginnerusumik ingerlaqqissinnaasut. Qinersiartussamaartulli ilaasa kina qinissanerlugu suli aalajanginngillat. Naamik, suli malinnaaniarsarigaluarpunga. Kina toqqassanerlugu suna. Naamik, suli taanna eqqarsaatigaara. Allat partii najoqqutaralugu qinersissanerarput Pele Carlsenilu qinersigaangami Siumumik qinersisarnerarpoq. Kisianni soorunami qinersinerit ilaanni allamik taassarpunga, taava uannut nunatsinnullu naleqquttunik anguniagalik iluarnerutitara nammineq aamma ilaatigut toqqarsinnaasarpara. Tassa Siumukkormiugama Siumukkormiut qinersissaanga. Aallartimmat Siumulermat. Tassa uanga tassa Siumukkormiuuvunga. Pele Carlseni piffissaqartilluni qineqqusaartut malinnaaffigilluartarnerarpai peqqinnissaqarfillu eqqartorneqartillugu malinnaalluartarluni. Peqqinnissaqarfik oqartussaaffiginngaluarparput uanga nunatsinni. Kisianni taamatut sullinneqarneq ila taama oqarama ila iluarsiartorani ajorsiartuinnartoq. Taava ministeriunerup oqaasia Assersuut tapersersorpara aamma tupinnanngilaq akisissaap annertuut tigummiarami taassuma qaangiataariinnarneqarsinnaanngilaq. Peqqinnissaqarfik oqallisigineqartorujussuugaluartoq Piilip pingaaruteqarsorisani tassa sillimaniarneq aamma malinnaaffigilluarnerarpaa. Tassami Europami ila eqqissiviilliortoqarnera pillugu taavali aamma Kalaallit Nunaata inissisimanera pingaarutilerujussuaq taanna eqqarsaatigalugu. Taava sillimaniarneq annertuumik tassani eqqumaffigisarpara. Nutaarsiassanut naatsunut saaginnariarta. Innuttaasut eqqummaarissut ilaat Folketingimut qinigassanngortittut allattorsimaffiat Facebookimi quppernerminut ataasinngormat ikkukkamiuk qinigassanngortittut aqqi tallimat amigaataasut erserpoq. Qinigassanngortittut allattorsimaffiat allakkatigut taasisinnaanissamut atatillugu kommunip allattoqarfianiittoq innuttaasup assimik ikkussisup oqaatigaa. Qinigassanngortittut allattorsimaffiata kommunip allattoqarfiani immikkoortortami kukkusumik ingerlanneqarsimasoq Kommuneqarfik Sermersuup attaveqatigiinnermut akisussaasuata Lars Damkjærip oqaatigaa. Allattorsimaffimmillu nivinngaasussat allattorsimaffik pisimanagu. Kukkunerup akunnerup ataatsip ingerlanerani iluarsineqarnera taassuma oqaatigaa. Innuttaasut piffissami tassani iluamik sullinneqarsinnaasimanngillat. Tamannalu ajuusaarutigaarput, pisorli iluarsiivigineqapallappoq, Lars Damkjær oqarpoq. Inuit qanoq amerlatigisut qinigassanngortittut allattorsimaffiannik ilaannakortumik takusaqarsimanersut oqaatigisinnaannginnerarpaa. Kommune Kujallermi qarasaasiatigut uani qaammatip aallartilaarnerani saassussisoqareersorlu kommunip mailii ajoquteqanngitsumik nassiussisinnaalerlutillu allagarsisinnaanngoqqipput. Qarasaasiatigummi saassussisoqareernerata kingunerisaanik ikiorsiissutinik, soraarnerussutisiassanik meeqqanut akilersuutinik tunniussisinnaajunnaareeraluarpoq. Maannali taakku ajornartorsiutaajunnaarput. Taamaattorli Nanortalik nunaqarfiillu tamarmik suli mailiat atorsinnaanngikkallarlutik. Taama Kommune Kujalleq nittartakkaminut allappoq. Qaammammusiassat akunnermusiassallu pilersaarutit malillugit ikineqassapput. Qarasaasiatigut ajutooqqanitsinni innuttaasut suliffeqarfiillu naammagitarnerat qujassutigaarput. Atortuut ilaqqumisut ingerlalersinniarlugit sulivugut. Sulisuvut assorsuaq ilungersorsimapput, sulilu sulillutik. Suut tamarmik aaqqinnissaasa tungaanut sivisulaarsinnaavoq taamaammat tamarmik naammagittarmata qujanaqaaq, borgmester Stine Egede oqarpoq. Aningaasanut inatsisissaq ukiut qulissaat ataannartumik kinguaattoorpoq. Naalakkersuisut apeqqutinut akissuteqarnerat utaqqisitsinermik maanna kinguaattoorneranut peqqutaasoq aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap siulittaasuata Hans Peter Poulsenip KNR-imut nassuiaatigaa. Taamaattorli aningaasaqarnermut naalakkersuisup apeqqutit tamaasa akereernerarpai. Aappaagamut aningaasanut inatsisissaq novembarip 15-ianni piareerneqareertassasoq siornatigut naqissuserneqarsimavoq. Taamaattorli aamma ukioq manna nuna tamakkerlugu politikerit piffissaq eqqorlugu piareersisinnaanngillat. Pilersaarutit malillugit aappassaaneerinninneq oktobarip 27-ani pisussaagaluarpoq. Aningaasaqarnermulli ataatsimiititaliap qinnuteqarneratigut aappassaaneerinninneq 7. november aatsaat pisussanngorpoq. Angut 39-nik ukiulik Niaqornani januaarimi mianersugaalliorluni toqutsisimasutut Qaasuitsup Eqqartuussisoqarfianit pisuutinneqarluni ullumi eqqartuunneqarpoq. Maani Niaqornani angut 57-inik ukiulik Qooruumik Niumigut talerperlikkut januaarip 21-ani aallaarneqarpoq. Politiit Niaqornanilu kommunefogedi tamanna pillugu misissuereerlutik angut taamani 38-nik ukioqartoq tigusaraat. Maanilu Ilulissani Qaasuitsup Eqqartuussisoqarfiani eqqartuunneqarnerani mianersugaalliorluni toqutsisimasutut pineqaatissinneqarsimasunut ukiumi ataatsimi qaammatinilu pingasuni inissiisarfimmiittussanngorlugu eqqartuunneqarpoq. 39-nik ukiulik januaarimiilli tigummiallagaasimasoq ullumi iperagaasoq politiini unnerluussisussaatitaasup Martin Strandbøge Nielsenip oqaatigaa. Eqqartuunneqartullu pineqaatissiissutip piffissalernerata affaa sinnerlugu, tassa anden tredjedelia, tigummiallagaareermat pineqaatissiissutip sinnerani pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqassanersoq pinerlussimasunut isumaginnittoqarfiup nalilerumaarpaa. Pineqaatissinneqartup illersuisuata eqqartuussut akueraa. Unnerluussisussaatitaasup suliaq suliassanngorteqqissanerlugu isummertigani eqqartuussutsip atuaqqaarnissaanut piffissaqaqqaarumavoq, suliarli naammassisutut nalilissallugu naatsorsuutigaa. Maanna nunanit allanit nutaarsiassat sammissavagut. Italiami ministeriuninngeqqammersup Giorgia Melonip naalakkersuisuilu Italiami Inatsisartunit amerlanerussuteqartunit taperserneqarnerat ilaatigut takusaqarfigissagatsigu. I presenti erano 200, i votanti 199. Italiami ministeriuninngoqqammersup Giorgia Melonip naalakkersuisui naalagaaffiup Inatsisartuinit, tassa Overhusimi Senatimi ilaasortanit amerlanerussuteqartunit akuerineqarput. Giorgia Melonimut tatiginnikkunnaarnermik Senatimi taasisitsisoqaraluarpoq, amerlanerussuteqartunilli pingasunngormat taperserneqarpoq. Inatsisartut aappaanni deputeretkammerimi marlunngornermi tatiginnikkunnaarnermik aamma taasisitsisoqaraluarpoq, tassanili amerlanerussuteqartunit aamma tapersersorneqarpoq. Deputeretkammerimi taasisitsisoqarmat 235 tapersersuillutik akuersipput, 154-illu akerliullutik. Melonip taasisitsinerni marlunni taakkunani tapersersorteqarluarnissaa ilimagineqareerpoq. Partiiqatai naalakkersuisoqataalu allat Italiami Inatsisartuni marlunni taakkunani, tassa deputeretkammerimi Senatimilu amerlanerussuteqarput. Ukrainemi sorsunnersuup aallartinneranit qaammatit arfineq-pingasut ingerlareersullu 73-inik ukiulik Mykolaivami najugalik suli ulloq manna tikillugu ersiortarpoq. Taamaammat qaartitsisoqartarsimanerata nalaani qimarnguisarfimmut ilaquttanilu suli ullut tamaasa innariartortarput. Taakku angerlarsimaffimminni sinittarunnaarsimapput ullulli ingerlanerani angerlartaraluarlutik, soorlu igajartortarlutik errorsiartortarlutillu. Unnulerneranili arferngup missaani qimarnguisarfimmukartarlutik. Кожної ночі. Taakaniilluni nipitoorujussuusarpoq. Tamanna sianiutima sapertarpaa. Ataasiaq angerlarsimatillunga qaartitsisaqattaalerput. Siullertut nalunartarpoq suut eqqorneqassanersut, taamaammat annilaarnartorujussuusarpoq. Maaniillunilu soorlu tusilartuulluni. Taakaniinnermiit allaanerulluni. Ukrainemi qimarnguit taamaattut angerlarsimaffiit aappaattut atorneqalernikuupput, innuttaasut naqqup iluinut toqqortarnissaat piumasaqaataasarmat. Maanilu naqqup ilua mikigaluaqisoq isugutallunilu inunnut 100-ulikkuutaanut sorsunnersuup aallartinnerani qimarnguffittut atorneqarnikuuvoq. Hej, avalaappakkit. Immaqa aamma illit una nipi ilisarivat, tassaavormi Kalaallit Nunaata Radioatigut tallimanngornikkut arfininngornikkullu avalaassiuartortarput Stine Skifte. Taanna juullimi nipitittakkap kulturikkut nersornaasiuttagaanik ippassaq tunineqarpoq. Ja, Anders Jeremiassen tassa taamaalilluni saqisaartitsereermat kikkunuku ikkua qaqissimaasut. Stine Skifte KNR Radioatigut tusarnaartartunit aliikkutarilluarneqartartoq avalaappakkit immiukkaangamiuk ima immiussisarpoq. Kaalilu peqatigigunarpai. Katersortarfimmilu pingasunngormat nersornaaserneqaatigaa. Tusagassiortuuneq tamatigoortumik immikkuullarissumillu ukiorpassuarni ingerlatarivaa pikkoriffigalugulu. Haluukkut, unnuk manna aallaqqaatissatsitut eqqarsaatiga naamerluinnaq ila tupinnartorujussuuvoq. Stine Skifte maani issialluni nipilersornerup silarsuaanut pulatillutalusooq utersaartillutalu ukiorpassuanngulersuni angalaqatigisarpaatigut. Pitainaarsinniuppat. Qanorliuna nipilersukkanik tusarnaagassiineq aallartiffeqartoq. Nipilersukkanik tunngasunik qangarsuarsuarli KNR-meeraagalla mangajak. Imaat. Peter Frederiup taamani ittorisatta Peter Frederik Rosingip oqarfiginikuugaminga. Nipilersukkanik katitereerluta aallakaatitassiulaarniarit. Ilinniartuusunga immaqa 70-ikkunni. Oqarlunga, qanoq oqassagama. Tassa oqaluinnassuutit arlaannik nipilersukkat imaluunniit suna akunniliiginnartassuutit. Arnoldikkut Kaalilu peqatigigunarpai. Qaa, qilusiuk. Tamakku ilaatigut pissutigalugit juullimi nipitittakkap kulturikkut nersornaasiuttagaanik. Qaa, ilissi kalattuumik. Stine Skiftep tunineqarnini tupigusuutigeqqaarsimavaa. Taannaqa tupigusuutigalunga illallattaaqattaalerpunga ilaa ilimaginngingaarakku. Taamatut eqqarsaatigineqarsimallunga tupigusuppilullunga tassami ilaa tusagassiortutut nersualaarneqartorsuuneq ajoratta. Takanna avalaappassi. Tusaasatsinnik isigisatsinnilu sunnertittarnerput tamatta nalugunanngilarput. Stine Skiftillu akunnerit marlungajaat aallakaatitsinialeraangami qiimajuaannanngikkaluarluni qiimaneq anguniartuartarlugu oqaluttuarpoq. Ilaanni eqqarsartarama ila tusakkagut artornartut atukkagullu. Pingaartumik ukiut kingulliit makkua atukkagut inuuniarnermi pissutsit pikkunarsineranni, pikkunartorujussuusoraakka ullut makku atukkagut. Taava eqqarsartarpunga, anersaartorfeqalaartariaqarpugut. Tamannalu angusimagaa nersornaaserneqarnerani oqaatigineqarpoq. Qiimalluni nuannaarluni inuit ataqqillugit, nipilersortartut, erinarsortartut ataqqillugit oqaluttarmat aammalu kalaallit oqaatsivut pitsaasumik atorlugit, atortarmagit. Inuit nuannaartillugit, qiimmatsillugit. Allaat malinnitseqarpoq. Inuppassuit Kalaallit Nunaat tamakkerlugu ila tusarnaartarput taanna aallakaatitaq qilanaarisarlugu. Stine Skifte qiimaallatsitsiuarmat raatiukkullu avalaasiuarmat aperaara avalaaneqartarnersoq. Ilaana. Ilaana. Inuit nalulluinnakkakka. Ilaanni niuertarfimmiluunniit sanioqqullutillu. Avalaappakka. Allatut ajornartumik illaannartarpunga. Taavalu massakkut Kalattu. Stine Skifte maanngaanniit avalaallugulu pilluaqquarput. Uagut Qanoruumi TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitsinerput naanialissavarput, silassimik ilimasaarut Sikkersoq Carlsenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq, kingorna tassa nalunaaqutaq arfineq-pingasoqeqqaniit Illeq toqqaannartumik aallakaatitsivitsinnit aamma aallakaatinneqassaaq, unnussiorluarisi.